Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Кун пекки халиччен пулман. Пӗрремӗш хут пирӗн ҫӗршывра Раҫҫейри тӗрлӗ халӑх ачисен фольклориади иртет. Уяв Чӑваш Енре уҫӑлать. Ҫакӑ пирӗн республикӑшӑн пысӑк пулӑм. Ҫавна май мӗнле ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ? Йӗркелӳҫӗсем хӑнасене мӗнпе тӗлӗнтерӗҫ? Кун пирки Елена Дмитриева сюжетӗнче. Василий Поленов ячӗпе хисепленекен Раҫҫей халӑх пултарулӑх ҫурчӗн директорӗн Тамара Пуртовӑн сӑмахӗпе Чӑваш Ене ахальтен мар суйласа илнӗ. Ҫакӑ пирӗн регион наци культурине, йӑли-йӗркине, халӑх пултарулӑхне аталантарас, аваллӑха упраса хӑварас енӗпе нумай ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Республикӑна Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ача-пӑча тата ҫамрӑксен пултарулӑх ушкӑнӗсем пуҫтарӑнӗҫ. Июнь уйӑхӗнче эпир Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи ачасене хӑвар патне кӗтетпӗр. Эпир республикӑра пӗрремӗш ачасен фольклориадине ирттеретпӗр. Пирӗн патне тӗрлӗ-тӗрлӗ регионсен ачисем килӗҫ. Вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартӗҫ. Вӗсемпе тан Чӑваш Республикинче пурӑнакан ачасем те хӑйсен ӑсталӑхне, хӑйсен ӳнерне кӑтартма пултарӗҫ. Сӑмах май, фольклориада юрӑпа ташӑ уявӗ кӑна мар, фестиваль программи анлӑ пулать. Ун вӑхӑтӗнче ал ӗҫ ӑстисен куравӗсем иртӗҫ, флешмобсемпе туслӑх каҫӗсем ҫамрӑксене пӗрле пуҫтарӗҫ. Ҫавӑн пекех пултарулӑх ушкӑнӗсем тӗп урампа утса тухӗҫ. Палӑртмалла, фестиваль Шупашкарта кӑна иртмест, республикӑри ытти районсенче те ятарлӑ уяв лапамӗсем ӗҫлӗҫ. Светлана Каликова министр сӑмахӗпе ачасен фестивалӗ Республика кунӗн уяв программин ярӑмне малалла тӑсӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре кӑҫал ҫулла ачасен фольклор ассамблейи иртет. Унта хутшӑнакан ҫамрӑксем хӑйсен халӑхӗсен культурипе ҫыхӑннӑ хальхи саманапа аваллӑха пӗрлештерекен ятарлӑ программӑсем кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, регионта сумлӑ уява хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫак ӗҫре йӗркелӳҫӗсене федераци правительстви тата Раҫҫей халӑх пултарулӑх ҫурчӗ пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Данилова, Андрей Шоклев, Игорь Ульянов.